Kua whakapāha tētahi o ngā kaiwhakamāori, kaiwhakapākehā o te Whare Pāremata ki te Rōpū Tōrangapū Māori mō te hē o tana whakapākehā i te pātai reo Māori a Marama Fox. I te mutunga iho, nā Fox anō tana pātai reo Māori i whakapākehā. Kei a Irena Smith te pūrongo e mahuta ake nei. Marama Fox. E kaha ana te Pāti Māori ki te kōrero i te reo Māori ki roto i te Whare Pāremata. He aha ngā whakaritenga ki te whakatutuki ko te 10 ōrau o runga mō ngā tono pārewa? I te nuinga o te wā, e hāngai ana ngā whakapākehātanga. Mister Speaker, just in terms of the translation of that question, I only got half of it, I think other members, but. I invite, order, I invite Marama Fox to either repeat it in te reo or if she wants to she can now repeat the question in whichever she'd rather do. Engari ka huri a Marama Fox ki te reo Pākehā. How is the Minister planning to address the projected. E ai ki te Pāti Māori, mēnā ka pērā, kāore he tikanga o te kōrero i te reo Māori. Ko tērā kaupapa o te reo Māori i roto i te whare pāremata, ā, kawe e reo rua nei, nā mātou tēnā i kōkiri tōna tīmatanga mai. Reira e tika ana kia, kia, kia āta tiakina pai tērā āhuatanga kei, ā, kei hē, kei hapa, anō rā ngā tau kei mua i te aroaro. E ai ki te hēkeretari o te Whare Pāremata, ko te raru kāore te kaiwhakapākehā i rongo i te katoa o te pātai i roto i te reo Māori, nā reira kāore tōna whakapākehātanga i hāngai. Ka mutu he tuatahitanga tēnei momo raru. Heoi ko te whakatūpato tonu a ngā mema Māori. Mēnā e kore kau i a tātou i hakatikatika tēnei, tēnei kaupapa, tēnā pea ka kī mai te kaihakawā kia hakakahore te, te wā i wātea ki a tā, ki a tātou ngāi, ngāi Māori, kia tukuna atu ngā pātai i roto i te reo Māori. Engari ko te mate kē ko tērā momo reo o roto i te whare pāremata he reo anō rā tērā. Ā, te tikanga ia ka āwhina, i, i kaha āwhina mātou i a rātou kia tika rā anō te pātai, i te mea koinei te tikanga o te pātai kia hāngai tonu ki tētahi kaupapa. Ahakoa kua whakatikahia te raruraru, ko te hiahia kia kaha tonu te kōrero i te reo Māori ki roto i te whare. Mēnā i, i hakaaro nei i a mātou, e, kei te hinga haere tō tātou reo, ā, ki au nei, koinei tētahi o ngā kaupapa kia hakaorangia tō tātou reo rangatira. Ā, ehara i te mea me waiho mā ngā mema Māori anake, engari mā ngā mema Pāremata katoa. Irina Smith, Te Karere.